Tucaan i America siseh vawleicung pumpuluk siseh harnak kan tonmi hi mi tampi kan dihlak nawn tein thinphang thlalau in kan um. A ṭih zong kan ṭih, a leng zong kan chuak ngam lo. Vawleicung a thimi zong an tam, America zong a thimi an tam. Mah hi chungah hin kan i Laimi zong Pathian nih kan huppheng seh ti kha kan thlacam pengmi a si. Tucaan ah hin nan umnak ka cio nan innchung cio ah Pathian thazaang, Pathian rian thazaang i peknak chim kan timhmi hi Baibal ca chungin ka lakmi a si. Baibal hi bantuk ṭih hlah u tinak hi tampi a um nain pakhat ka duh bikmi cu Isaiah 41 chung ta a si. A hme pariat in ka rel lai i Baibal ca nan ngeih ahcun rak zoh cio ve u law. Profet Isaiah nih a chimmi Sihmanhsehlaw Israel ka sal, nangmah cu keimah nih kaan thimmi miphun na si. Ka hawi Abraham tefa na si. Vanhram beng khin kaan ratpi. Vawleicung a hlatnak bik hmun in kaan kawh i nang cu ka sal na si, kaan ti. Kaan hlaw lai lo, a thim in kaan thim lehlam. Na thinphang hlah, na sinah ka um ko. Keimah cu na Pathian ka si, zeihmanh ṭih hlah. Kaan ṭhawnter lai i kaan bawmh lai. Kaan huhphenh lai i kaan khamh lai. A hme 14 ka van rel ta lai. Bawipa nih aa thawh i, Israel, na hmete ko i na der ngai ko nain na thinphang hlah, kaan bawmh lai. Keimah Israel Pathian thiang hi nangmah aan khamhtu cu ka si. Ka Pathian bia ka relmi si. Kan dihlak ruah awk ka duhmi cu a tlangpi ah ṭih hlah, na sinah ka um ko ti khi si. Mah hi ṭih hlah timi hi kan Baibal ca chungah biafang kawlnak concordance chungah ka zoh i very interesting simi cu phundang te a si ti ka ruahmi cu ṭih hlah timi hi voi 365 Baibal ca chungah a um tiah an ti. Le cucu voi 365 cu Profet nih Pathian min in an timi zong siseh, Pathian nih direct in a chimmi zong siseh, aa tel dih. 365 cu mah hi sullam a ngei men lai ti hna ka ruat. Sullam a ngeih ahcun zeidah a si kho ti ahcun Pathian nih nifatin te hi ṭih hlah, na thinphang hlah, na sinah ka um ko tiah a minung hna sinah a chim duhmi si lai ti ka ruat. Cu lo ahcun a vei 300 le vei 65 tengteng te Baibal ca chung a um cu phundang a si tiah ka ruah. Cucaah Pathian nih hin a fale hi thinphang thlalau in umter a kan duh lo. Nifatin te hi ṭih hlah u, nan sinah ka um ko. A kan timi hi a ti duhmi hrimhrim a si. Nifatin te hnangam in um ding, thlaphang lo in um ding hi a kan duh tiah ruahnak ka ngei. Atu kan caan zong ah cun mah cu bantuk cu ruah caan a si tiah ka ruah. Cun a pahnihnak phundang te a sinak zei a si ti ahcun mah cuti ṭih hlah a ti tikah hin a fa Israel mi pawl an ṭih caan ah a ti ṭheo, an phan caan ah a ti ṭheo, an hnangam caan le ni lawmh caan le puai an tuah caan ah a si ṭheo lo. an ṭih caan, an phan caan, an ṭah caan ah a ra lengmang ṭheo. Bianabia Exodus a ngan pali chungah Pathian nih Moses a kawh tikah Moses Egypt ram ah Israel mi sal an tang, kan thlah lai, na vong chuah hna lai ti tikah Moses nih a ṭih ngai. Bawipa ka si kho lai lo, midang fial ko hna ti peng. Sanan Pathian nih amah a thim caah Moses na sin a ko lai a ti caah khan a chuahter taktak hna i Moses nih. Cun a dang ka hmuhmi hoi cu Joshua kha Moses a thih hnuah Joshua kha Israel mi pawl hruaitu a cang i Joshua nih Kanaan ram an phanh tikah Kanaan ram kha lak ding an timh tikah Pathian nih zeitidah tiah Joshua ti hlah na kut chungah kan pek dih cang hna. Joshua thinlung cun ṭih ding a um si lai, phanmi um lai, zeicahtiah Kanaan ram kha Pathian zum lotu lawngte an si caah ṭih an nung ngai, doh ding an tampi, ral tampi an nei. Zeitindah mei ka doh khawh hna lai tiah a ruat ṭheo lai. A vansang lai. Mah cutik Pathian nih Joshua ṭih hlah, na ral pawl na kut chung khan pek rak aw a ti kha a si. Cu bantukin a dang zong na bia van ti sual Israel miphun lakah miphun minthang bik cu David si. David kha Pathian nih a thimi siangpahrang si ding a si. A si deuh hlan ah Saul siangpahrang nih a nahchuah i thah ding in a kawl i a ralkap a thlai khua kip an kawl. Mah kha lio ah khan David kha thinphang loin a um lai kan ti awk si hrimhrim lo. A phang ngai lai, an ka tlaih lai ti a vak, a le, an tlai ngam, an tlan kho taktak lo. Sihmanhsehlaw mah kha lio i hla phuahmi kha a si tiah kan ruah i Samang an 27 hna khi zeitindah a ti ti ahcun cuti a ṭihphan lio ah phah phuahmi si dawh a si kan ti. Salm 27 he pakhat ah Bawipa cu ka ceunak le ka khamhnak a si. Ahodah ka ṭih hna lai? Bawipa cu a ka hupphengtu ralhruang a si. Ka thin a phang lai lo. Ti kha mah i ṭialmi si, hla nan sak tawnmi si. Cucaah cun Pathian nih hin ṭihphan lio caan ah a zaangfahnak le kan zawn a kan ruahnak le a kan huhphenhnak le kan ralhruang a sinak kha kan sin ah chim lengmang tinak si Israel mi caah. Cun tun nih hin ka va relmi kha Isaiah 41 a hme pariat in 14 tiang ka relmi kha a tawinak in cun van til sala pathum pali tluk van langhter ka duhmi a um i pakhat cu zeidah si tiah maw Israel nang cu kaan thimmi na si, ka sal na si, a ka riantu na si. Kaan thimmi na si, kaan hlaw lai lo. Pakhat. Pahnihnak ah na thinphang hlah, na sinah ka um ko. Keimah cu na Pathian ka si, zeihmanh ṭih hlah, a titu si. Pathian bia Isaiah nih a chim. Pathumnak ah na cung i a thin a hungmi cu hmaichiatnak le ningzahnak an tong lai. Nangmah aan dohtu cu an thi lai, a ti. Mah hi zawn ah hin ka van ruah ngaimi cu a kan dohtu, a kan hrawktu, a kan chiatchuahtu coronavirus zong hi a thi te ko lai, tu an har ti ka thinlung cu a chuak ngai. Zeicahtiah zungzal in virus mi a zawtter bal lo. A dih caan a um tawn lo. A thih caan um ko lai. Atu zong hi a zual ngai nain a thih caan a ra ko lai. Pathian nih khua kan khan piak lai ti ka zumh ngai. Palinak zeitindah tiah Maw Israel, miphun fate na si, mi tlawmtai na si. Sihmanhsehlaw zeihmanh phang hlah, kaan bawmh lai. Keimah Israel Pathian thiang hi nangmah an khamhtu cu ka si. Mah hi ah hin a ka ruahter ngaimi cu a si tiah Israel miphun hmete nan si, mi tlawmtai te nan si. Sinain kaan ṭanh lai, kaan bawmh lai. Kannih Laimi tah mi hmete, miphun hmete, mi tlawmtlai te, sinain Pathian nih a kan thim tiah kan ruah i America hna hmun dangdang hna kan phan i kan ruahnak ve ahhin. Pathian nih a kan umpi ngai ko, kan khamh ko ti kan ruat. Cucaah miphun hmete mi ṭawnṭai te zong Pathian nih thluachuah a kan pek, a kan umpi dakaw ti hi nan sin ah ka van chim duh ngaimi a si. Cun mah hi he naa pe in ka van chim duhmi cu kan Bawi Jesuh Khrih kong a si. A tawinak in ka chim lo ahcun a sau tuk lai. Bawi Jesuh Khrih cu kum thum chung a ṭuan i a zerh hmanung bik ah ṭihphannak zerh a si. Ṭhaphannak zerh a si. Mah cu ṭhaphan caan ahcun Bawi Jesuh Khrih a ṭih lai a phang lai tik ka ruahnak cu a bia. Amah zultu lakah a dawt ngaimi nih Judas Iskariot nih a rawi. Amah hawikom ṭha bik Simon nih Simon Peter nih ka theih ṭung lo ti voi thum aa pheh. Cu lengah cun Gethsemane dum chung a thla a cam, a thlan bantukin thisen bantukin a thlan tiang chuak in thla a cam ti a si. Amah kha an tlaihnak dingah Judas Iskariot nih a fialmi hna, a sawmmi hna ralkap le palik nih an va tlaih. Mifir bantuk in zanpi an va tlaih. A phan lo ding hi si lo, a ṭih lo ding hi si lo tiah ka ruat. Cun mah kha Palm Sunday kan hnulei zarh i Hosanna, Hosanna Pathian nih a rami chuak ko seh ti a aumi pawl vialte nih khan Bawi Jesuh Khrih an tlaih tikah bia an ceih tikah thi seh, thi seh tiin au. Zeitluk in dah Bawi Jesuh Khrih thinlung a fah lai ti ka ruat. Amah conglawmtu, a thangṭhattu, a sunlawihtu kha zarhkhat hnu ahcun thi seh tiah tu an cang. Minung ngai hi an thinlung aa ṭhen zia cu. An thlah an thahnak hi Kalvari tlang a si hoi, luruh tlang an ti. Mi tampi an thah ṭhan. Bawi Jesuh hlan ah tampi an thahnak tlang an si. Phun zarh timi phun chia kha an ruah. Mah can thanter. Lampi ah an tuk an vuak hnu ah a vailamtah kha phorh kho lo in an phorhter, an putter. A put kho lomi dang an fial. Thir in an khenh. A vorhlei kam i a ṭhum a ve a vorhlei a kehlei a ṭhummi pa pakhat nih ziah midang na khamh hna ziah na kan nih na kan khamh lo Messiah cu na si taktak lo maw an ti. A pawng i lam a kalmi hna nih Messiah na si ahcun vailamtah cung in ṭum tuah kan in zumh lai. Kha bantuk serhsatnak kha tampi a um. A thinlung a fah lai zia, a har lai zia le vawlei cung i misual vialte ca tlanhnak dingah a thisen a chuak, a nunnak a pek, a nunnak a har, thinlung a har. A har lai zia ti ka tuah tuah awk ṭha si lo te ka ruah. Le cu bantuk he cun a thih tikah khuaruahhar si cu ka pa ngaithiam hna ti thla cam khawh. Ka pa na kut chungah ka thlarau kan pek a ti khawh. A thi. A zultu vialte hna pakhat hmanh a bia an ceih tik zongah an le dih, an i thup dih, an thah tik zongah zeihmanh tuah awk an um lo. Biak awk zong an um lo. Cu tluk cun an zaamtak dih. Bawi Jesuh Khrih thinlung har lai. Le an ṭih caah an zaam dih si cu. Sihmanhsehlaw Pathian nih hnamnak a chuahter hoi i nithumnak ah a tho i a thawh tikah zei ti dah a zultu hna kha daihnak um ko seh nan sinah a ti. An phan lio ah, an i thuh lio ah, an ṭih lio ah Bawi Jesuh Khrih nih nan sungah daihnak um ko seh ti. Le cucaah kan Bible ca chungah hin a zumtu hna nih amah a dawtu miphun nih an ṭih caan ah Bawi Jesuh Khrih hi Pathian nih dai tein um theu lo. Daihnak um seh. Bawi Jesuh Khrih nih daihnak um seh timi hi Johan ngan 20 a hme 21 chungah nan sinah daihnak um ko seh. Ṭih hlah u. Mah tiangun 28 a hme panga ah ṭih hlah u. Mark ngan 16 a hme paruk ah nan thinphang hlah u. Luka ngan 24 he 36 ah nan sinah daihnak um ko seh. Cucaah kan Bawipa Bawi Jesuh Khrih zong nih Baibal cahlun chung i Biakam hlun chung i Pathian awka bantuk tein nan sinah daihnak um ko seh. Pathian fa si ruangah Pathian tluk ruah si caah. Cucaah cun tu caan kan i Laimi America kan um zongah khuazei khua kan um Kawlram kan um zongah zawtnak ṭhalo ngan eu phunkhat kan ton i ṭihphan kan um lio ah hin Pathian bia i a kan hnemhnak cu ṭih hlah u, nan sinah ka um ko. Bawi Jesuh Khrih bia kha nan sinah vawlei dongh hlan lo ka um lai a kan ti kha. Cucaah cun hi ka chimmi zong a ngaitu vialte nan sinah daihnak um ko seh. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh.